Servus, es wird weiter bei Predator 4! Oh mein Gott, Alter, so viele Russen! So viele Russen! Unglaublich! Aber russisch, es ist abgedreht so gut. Soll das! Move, move, move! We gotta go, put it in that order! Let's go! No, we gotta go! We gotta go! GET BACK! We gotta go! Get back! Got me! уб�иваем! I gotta go! Ja! Gut, da wollte ich jetzt zu viel. Da wollte ich jetzt zu viel. Ich bin, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin. All der Fokus ist auf den USA-Skommel. Ich bin, ich bin, ich bin. Die bringen wir schon noch alle um Wenn sie auf unsere Kameraden fallern Was ist der Motor, Hobbit? Jetzt ist die Schwiebeln zu sehen Let's go! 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 Oh shit, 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 shit! Let's go! Halt doch nicht hinterleben! Let's go! Wo denn, Alter? Ja, haben wir dich! In the wild boys! In the wild boys! Hunter! Halt doch! In the wild boys! In the wild boys! Halt doch! Gott sei Dank. Danke Gott. Rucker, Old Town, cross the bridge. Let's go. Yeah, let's see if Greeny will let us in. Tombstone, right? Oh, shit. Thanks for the assist out there. No problem, Marine. Happy to help. The gate is clear. Come on through. Tombstone, Major Greenland is expecting you. Oh, shit. Hey, it's good to see you guys. You must have waited through hell to get here. Yeah, it's going to loads up. It's going to loads up. Man, I'm stuck. Hey, Greeny, you got anything to eat? Yeah, there's some memories up by the HQ. You have to settle. Thanks, man. No, I don't think so. Huh? What? Oh, okay. All right. I don't give a fuck what you have to do. Just get it done. No one's ate or slept for three days straight. Are you Tombstone? We are, ma'am. We got half an hour before the Russians come back. I want everyone to get chow. I'm sending hands to help distribute the MREs. Yes, meals ready to eat. Yes. Okay, go. Major, I... You, follow him. I guess we found Greeny. Let's go, Wrecker. Why are y'all still around? Short version, ma'am. We are caught behind enemy lines. We wish to get back to our ship. If wishes were horses, you beggars would ride. The USS Valkyrie, likely in the Red Sea by now. Oh, fuck me. Did you fall off? Where's my coffee? Ma'am, it is imperative that we find transport west. Russians rolled into our airfield three days ago. More ground forces are closing in. Our supply lines are cut off. We're out number 12 to 1. So whatever your imperative is, it's unfortunately not mine. Put that down. This stuff's pure devastation. How strong are the Russians in the air? Untouchable. Mobile SAMs cover the shore below the dam. They're heavily defended. SAM placements are under the dam. And we're here. On high ground. All our troops are on high ground. So is the airfield. Any civilians left? Total evac, Sergeant. No civilians. Copy. City is empty. What are you suggesting? Didn't suggest anything, Major. A little disappointed you're not in a position to help us. But we'd be happy to move the rest of these explosives if you have any. And something with wheels. I got wheels outside. Make damn sure you bring them back. There's a few working radios too. If you want to keep in contact with each other. Don't call me. I don't want to know unless this insanity works. Then I owe you a ride west. Thank you, Major. Thank you. I can't wait for your coffee. I can't wait for your coffee. Watch the explosives. Not sure this is a good idea. Pretty certain it's the worst idea. Let's do it then. It'll take a while to drive up there. Wrecker, you look like shit, man. Grab some Shaddai. Rest up. I'll wake you when we're closing in on the dam. Okay, good night. Eine Stunde ist später. Wife und drei Kinder. Oh, fucking hell. Yeah, it's massive. Do you think we have enough explosives? We do if we place them right. Start here and place charges across the dam? See that middle? Looks like a weak point. We put the primary charge there. You have an engineering degree now? I got an engineering degree like you got a medical degree. I do have a medical degree. Okay, whatever. Are you sure about this? We got it from the inside. Ready to do this? Yeah. Come on, Rek. Yeah, los, come. Spring with the fucking dam. Watch out. Incoming helo. I've got a camera. It's recon the area. Yeah. Come on, Rek. Oh, shit. I do. Not flame, brother. I do. Okay. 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 So, okay. Was ist das? Na dann knallen wir ein paar Russen ab. Geht doch! Das Snipergewehr ist so Gold wert, wirklich. Das ist so Gold wert. Ich glaube, voll in die Granate. Das ist so Gold wert. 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 Ich habe keine Wahl, Irisch. Es ist viel mehr hinter dem Hintergrund. Du hältst jetzt? Okay, ich weiß. Der Geheimnis ist immer noch stark. Entschuldigung. Die alten Geheimnisse sind schwer. Ich habe das. Ich war nicht immer mit der Ging-Jet-Sekuriteteam. Ich versuche, und sie mich in transportieren. Von wo? Schön, Irisch. Die Frau muss ein paar Geheimnisse sein. Sie würden mir nicht alles über Tombstone erzählen. Das stimmt. Ich verstehe. Ich verstehe. Wir sind auf der anderen Seite. Aber nachdem das alles zerstört, werden wir triumphieren. Ich glaube es. Aber... China wird mich brauchen. Und das bedeutet, ich kann nicht vergessen, wer ich bin oder woher ich bin. Ich verstehe. Shit. Wtf? The power. The power. They cut the power. Oh shit! Oh shit! Fuck! Oh! You have to set the explosives! Here? Okay. Incoming Hannah, come on! They're over here, cover her! They go! They go! Ich bin hier. Best response to des Endes. Ich bin hier. Ich bin hier. Das ist es. Das ist es. Corridor ist offen. Das ist es. Sie sind hier. Das ist es. Was ist weg? Sie haben sicher. Ich bin hier. Was sind wir? Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Das ist weg. Das ist in dem. Ich bin hier. Boah Ja komm her du Bastards Alter No fucking way Du kleiner Endendlich Verreckendlich Dankeschön Shit keine Muni mehr Bistarge! Waste my back! Hey, sit here! Hey, ich hab sie Ich muss mich echt bewegen, Junge! Oh, one! Two! Slip away off this thing! We hope these scaffold lead us off the dam Rucker, the scaffold They're the only one allowed protracty I'm going here Thank you Time to move Puh They are coming to the objective To move I'm going to move To move To move To move I'm going to move Go ahead To move To move To move It's not the whole thing I'm going to move To move To move Und jetzt? Oh, dolle. Ja, was mach ich grad? Was mach ich hier grad? Ein schönen Sonntagsspaziergang, oder was? Oh mein Gott, Alter. Oh mein fucking Gott. Ich dachte... Okay. Man muss nicht drüberspringen. Gut. Oh shit. Oh shit, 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 shit. What the hell happened? I only counted two explosions. Dammit. One. Yes! Das wird's. Ja, Mann. Ich spreche. Wir spreche ein fucking Adam. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Nicht schon wieder. Nicht schon wieder. Mingo, wie viele, wie viele, wieviele mal... Das war das jetzt schon das vierte Mal! Ach du Scheiße! Halt dich irgendwo fest, Kollege! Ja, gib mir dein Arm an! Oh Gott sei Dank was a Taxi! Gott sei Dank! Ja, komm! Ja, komm! Na ja! Ja, komm! Ja! Ja... Ja... Ja, Bon-Headed, sonn of a butt-haired bitch. Damn, ich würde dich selbst töten, wenn ich eigentlich dachte, dass es möglich wäre. Good job, Wrecker. Rushing anti-heir ist down. Wir haben die Sky Bridge öffnen wieder. Major, was soll ich, wie wenn ich... Ich werde dich aufhören. Du sagst, dass du einen Transport nach Westen brauchst. Du hast ungefähr zwei Minuten, um zu vorbereiten. Tick-tock, fuckheads, geht's. Oh nein! Oh nein! Oh, du Scheiße! Oh, du Scheiße! Oh, du Scheiße! No fucking way! Warum so? Wieso so? Mother of God! Das ist mal eine Hall of Rife, bitch! Gatekeeper, this is Fortress. Say again. You're breaking up. Over. The enemy's control at north of Central Lake. Do not enter the town. I take in, do not enter the town. Son of a bitch! Sir, I can try Morse code. Should get through clear. No time. The destroyers on our tail won't pause and wait for us. Order, sir. You're gonna fire up radar, sonar, and every single scanner you got. I need to know what the fuck we are sailing into. Oh shit, dude. He's completely kaputt. Lick mich amarsch. Son of a bitch! Check! Static! Live! Check! Static! Live! If you're gonna throw up, aim for the enemies on the ground. Check! Equipment! Check! Equipment! Boots on fucking ground, wrecker! Boots on fucking ground! Oh shit! Oh shit! Stand by! Go! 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 Oh shit! I hate your shit! Fortschritt Ohohohoh shit You okay Ruck? Pfff Okay dann Retten wir mal die USS Valkyrie beim nächsten Mal Vielen Dank fürs Zuschauen Hoffen wir euch gefallen Ciao